Bismillahirrahmanirrahim. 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 Hadis 1557. Wa qala, bân adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firasyihi." Idza da'a, bilâ ngajhâk, ar-rajulu, pasèra orèng lakè'. Yang dimaksud orèng lakè' nèka bukan sembarang orang laki-laki, tetapi yang dimaksud adalah suami. Ngajhâk pasèra lakè', imra'atahu, dâ' ka binèna rajul. Nèka hubungan essah, ghi? Hubungan essah. Bukan hubungan antara laki-laki dan perempuan, tetapi di luar jalur syariat. Bukan. Dhâggi' langsung cèk-kacèkan bân sarombân. Ta' ollè. Idza da'a, bilâ ngajhâk, ar-rajulu, pasèra lakè', imra'atahu, dâ' ka binèna lakè'. Ma' bab nèka bhender. Terrossaghi, yâ? Ditorè, èman. Bilâ ngajhâk lakè' dâ' ka binèna, ila firasyihi, dâ' ka tempat pasarènanna rajul. Bisa tikèr, bisa kasor, bisa spring bed, bisa lain-lain. Artè'è kètabbhâ. Ta' osa ikut komen. Ngajhâk ila firasyihi, dâ' ka ranjang otabâna tempat pasarènanna rajul. Tapè, bâdâ tapèna bhindhârâ. Ta' osa ènger, nèka masjid. Falam ta'ti, maka ta' nekkanè pasèra imro'ah. Artèna ta' kasokan, wah. Ngambek misalkan. Falam ta'ti, maka ta' nekkanè pasèra imro'atahu, hi dâ' ka rajul. Lakè terro ngakana, kèng ta' èpanjhâghi sareng rajina. Terros, fabata, fabata maka pas teptep pasèra rajul, fabata maka pas teptep pasèra rajul, ghadbana panèka orèng sè bhendhu otabâna peggel. Jhâ' lakè ngajhâk ngakan ka binè, pas binè ta' manjhâghi, jelas seorang suami pagghun emosi, pagghun peggel. Emosi alaiha, atas binè, imro'ah. Mangkana nèka kodhu saling pengertian. Oke? Kodhuna, kodhuna seorang perempuan itu menjadi sosok seorang wanita yang senantiasa membahagiakan hati seorang suami. Apa pun, di mana pun, dalam kondisi apa pun. Misal, laki-laki nèka otabâna lakè nèka buru dâteng dâri alako. Nèka sè ètanya'aghi kaadâ', mestinya bânnè ollè bârâmpa. Tapè sapa ghâllu kaadâ'? Dâteng la, Mas. Marè èsapa dâteng la, Mas. Ghânèka manabi terlihat ada sisa-sisa keringat neng è lakèna, ghânèka osap ghâllu. Marè èosap, kerrèng pon pellona. Pas tanya'aghi, "Bâ'na ta' ngènoma kopi?" Marè èpatabâri kopi, mè' ghi' ta' patè kennyang, pola bâ'na ngakana. Bilâ ampon lastarè èsapa, èmè-semmè sareng binèna, terros èparèngè kopi bân susuna, terros nasè' bân jhuko'na. Ghânèka, ghi, ghânèka pèssè ollèna alako, ta' osa pènta, tan bhender. Ghânèka langsung èparèngaghi. Ghânèka namanya ada feedback, timbal balik. Ketika seorang istri nèka menghargai seorang suami, maka dipastikan seorang suami akan juga menghargai, bahkan akan senantiasa sangat menyayangi terhadap seorang istri. Nah, nèka alebbhidhân polè. Neng è hadis nèka lebbhidhân polè, lebih pada kebutuhan yang lebih napa? Èngghi yang lebih tèngghi, nah, tensina. Ketika seorang lelaki mengajak pada seorang istri untuk beristirahat, nèka seharusnya seorang istri nèka tidak boleh ada kata-kata yang menyakiti, apalagi menolak terhadap ajakan seorang suami. Jika sampai menolak terhadap ajakan seorang suami dan si suami ini merasa benci ataupun tidak senang terhadap istri, bahkan ketidaksenangan ini sampai berlarut-larut sampai subuh, maka bagaimana? La'anat, maka alaknat. La'anat, maka alaknat. Yakni alaknat nèka bisa adu'aaghi jhubâ', bisa-bisa ampèyan sifat otabâna ngaollè rahmat ampèyan bisa-bisa ècabut. Bisa-bisa ècabut dâri ngaollè rahmat kasih sayang. Mon ampèyan nèka, bâbâna ampèyan ta' èngghi. Mon orèng binè' nèka sampè' nolak dâ' ka ajakan seorang suami. Bahkan dilaknat, pasèra sè alaknat? Al-malaikatu, pasèra para malaèkat. Dhâddhi sè alaknat bânnè manossana, tapè malaèkat. Malaèkat nèka du'ana mustajab. Dhâddhi torè empèyan paghi' nyarè pasangan, nyarè binè sè kèra ngartèya dâ' ka empèyan. Empèyan jhughân kodhu ngartè, menghargai, menyayangi seorang istri. Bânnè pas empèyan nèka semena-mena, tidak. Mangkana kaulâ ngoca', antara suami dan istri ini harus saling mengerti, saling memahami, saling mengasihi, saling menyayangi. Nèka kodhu. Nah, lakè nèka jangan semena-mena. Indra? Manabi rèng seppona ana' nèka, dalam kurung binè, dalam kondisi paya, molaè ghu-lagghu atana nyassa, marè ghânèka ghi' aleppet, marè ghânèka ghi' mandi'i pottra-pottrana, malem sampè'. Pas empèyan dâteng alako ghi' jhâk-ajhâghân, pangartè dhibi' empèyan mon ta' endâ'. Maksodda nga' nèka. Artèna napa? Bâdâna ngajak-mengajak nèka harus dalam kondisi segar bugar. Kodhu padâ sehat, padâ seger. Ghi? Sampèyan dhâggi' polana bâdâ hadis nèka langsung samenna-menna, ndak ollè. Ghi? Tidak boleh. Seorang suami tidak boleh semena-mena, sewenang-wenang memperlakukan seorang istri. Oke, bisa dipahami? Hatta sampè'a, hatta sampè'a, tusbiha, tusbiha, maso' sobbhu. Hatta sampè'a tusbiha maso' sobbhu pasèra imro'ah. Artèna nèka, hadis nèka mengajak kepada seorang istri untuk senantiasa taat dan mengerti dan menghargai pada seorang suami. Pun suami harus juga napa? Menghargai, menyayangi, perhatian ka seorang istri. Ad-darsu tènèng pangajhârân, ar-rabi'u sè nomer empa', was-sittuna bân polè 60. Fi tahrimi malil yatimi panèka è dhâlem kaharamanna harta ana' yatim. Sènga', ngastètè terhadap ana' yatim, ngastètè terhadap harta kepemilikan ana' yatim. Karena ana' yatim nèka orèng sè sanget dilindungi, orang yang sangat diprioritaskan sareng Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi sendiri terlahir dalam kondisi yatim. Ngghi. Hati-hati sampèyan. Sampèyan mon ka sè laèn bisa pola-pola, tapè mon ka yatim jhâ' cem-macem. Ngghi. Keharoman harta ana' yatim, wal ihsani, bân ngalakonè kabhâghusân otabâna berbuat baik, ilal armalati, dâ' ka pan-bârâmpan janda, wal miskini, bân pan-bârâmpan orèng mèskèn. Jadi, kita selain menghindar terhadap harta anak yatim untuk memakannya, untuk mengambil haknya, ini juga berbuat baik kepada para janda. Wal miskin, bân orèng-orèng mèskèn. Nèka pembahasan armalah, janda. Qala, adhâbu Allahu Ta'ala, pasèra Allah Ta'ala. Fa amma, maka anapun, al yatima, dâ' ka ana' yatim. Al yatima, dâ' ka ana' yatim, fala taqhar, maka jhâ' nyerrèng sampèyan, jhâ' maksa sampèyan. Nyerrèng, maksa. Mon bhâsa Indonesiana sewenang-wenang. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nèka terhadap anak yatim harus menyayangi, harus mengasihi, harus menyantuni, memberikan hak-haknya, bukan malah kita mengambil kepemilikannya. Ta' ollè, ghi? Bahkan dhâbuna Rasulullah, "Ana wa kafilul yatimi fil jannah." Saya, dhâbuna Kanjeng Nabi, bersama orang yang menyantuni, mengasihi, merawat anak yatim, kelak di akhirat akan berada di surga. Nèka jaminanna Kanjeng Nabi. Mangkana sampèyan mon bâdâ ana' yatim nèka kapèraghi. Rabet pateppa'. Kasihi pateppa', santuni pateppa'. Ngghi. Ca'èpon sè neng è 10 Muharram, Asyura, mon bâdâ ana' yatim, osap bun-embunanna. Ngghi jhâ' pèra' osap bun-embunanna pas ècoplak otabâna korpas obu'na, enten. Artèna ka'issa' merupakan majas, simbol bagaimana kita bisa menyantuni, mengasihi, menyayangi terhadap anak yatim. Ngghi sambi bherri' pèssè, bhender. Mon pèra' kosè èpakorpas obu'na. Èghâghâp obu'na kosè korpas, tapè ta' èberri' pèssè, bânnè ghânèka. Ghânèka nyamana bânnè ngasihi, tapè matè'è ghânèka. Ghi? Terros. Wa amma anapun as-sa'ila dâ' ka orèng sè tamènta. Pasèra dalam hal ini? Buru maèn, ghi. Buru maèn, orèng mèskèn talèbât, bârâmma dâ' ka orèng sè tamènta, fala tanhar. Maka jhâ' nyenthak sampèyan. Mon bâdâ orèng tokang ngemmès rowa, arowa jhâ' senthak-senthak, ten. Sè la ta' èberri' ghi' senthak mon sampèyan. Bârâmma kèng manabi sè ka pondhuk? Ai, ka pondhuk kanto kan artèna anapa ma' ta' èollèyaghi mon ka pondhuk bâdâ pangemmès? Karna è pondhuk kanto jhughân padâ mèskènna, lho. Kaulâ bân sampèyan bânnè orèng alako kanto, ten. Orèng nyarè èlmo. Bhuto ka bekkal, bhuto ka sango. Dhâddhi, mon ngemmès ka dâlem pondhuk, bânnè ghânèka, bânnè tempatta. Mangkana, ollè pengurus, mon bâdâ tokang ngemmès ka pondhuk, èpakalowar. Tapè dengan cara yang baik. Karna para pengurus nèka onèng, "Wa ammas sa'ila fala tanhar." Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngemmès, jhâ' senthak-senthak, angowan pakalowar bi. Pakalowar dâri kanto, soro mènta neng è laèn tempat. Mon è pondhuk, jhâ' kaulâ bân sampèyan ghi' padâ bhuto, ghi' padâ kakorangan. Ngghi. Ngghi. Terros. Wa qala, bân adhâbu Ta'ala, pasèra Allah Ta'ala. Nèka. "Innalladzina," saongghuna orèng-orèng bânnya', "ya'kuluna," sè padâ ngakan kabbhi alladzina, "amwalal yatimi," dâ' ka pan-bârâmpan artana pan-bârâmpan ana' yatim, "zulman," kalabân zalim, "zulman," kalabân kaniaja, barang siapa memakan harta anak-anak yatim, zulman, dengan unsur kesengajaan, unsur kezaliman, bârâmma? "Innama," panèka masthèna, "ya'kuluna," ngakan kabbhi alladzina, "innama," panèka masthèna, "ya'kuluna," ngakan kabbhi alladzina, "fi butunihim," è dâlem pan-bârâmpan tabu'na kabbhi alladzina, ngakan naron dâ' ka naraka. Dhâddhi, sejatinya, ya' kadhiyâ'â, ketika kaulâ bân sampèyan nèka ta' memberikan hak kepada anak yatim, malah nèka kaulâ bân sampèyan nèka ngala' ngambil hak-hak anak yatim, nèka sepertinya kaulâ bân sampèyan nèka ngakan apoy. Èngghi neng è dhunnya kaulâ bân sampèyan ngakan rotè, ngakan bakso dâri pèssè ana' yatim. Tapè ghânèka ongghuna, hakikatnya kaulâ bân sampèyan nèka ngakan apoy. Bahkan ancaman Allah selanjutnya, selain mereka yang sudah memakan harta anak yatim diibaratkan mereka memakan api, terros, "Wa sayaslauna." "Wa sayaslauna," bân bhâkal maso' kabbhi alladzina. "Wa sayaslauna," bân bhâkal maso' kabbhi alladzina, maso' sa'iron dâ' ka naraka Sa'ir. Sa'iron dâ' ka naraka Sa'ir. Naraka sè palèng panas, panassa panas. Wa rawa, bân ariwayat. Dhâddhi mon bâdâ ana' yatim, empèyan ango'an rèng-parèngè, ngghi. Jhâ' kala', ten, kanè serrè. Kanè serrè, rèng-parèngè, santonè. Terros. Wa rawa, bân ariwayat, asy-Syaikhani, pasèra dua syekh, an Abi Hurairah, hadis katon dâri Abi Hurairah radhiyallahu an. Qala, adhâbu, radhiya, moghâ ridha, Allahu, pasèra Allah, anhu, dâ' ka Abi Hurairah. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis katotor dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, "Ijtanibu, ajhâuwâna bâ'na kabbhi. Ijtanibu, ajhâuwâna bâ'na kabbhi, as-sab'a, dâ' ka pètto' parkara." As-sab'a, dâ' ka pètto' parkara, al-mubiqati, sè ngarosak. Al-mubiqati, sè ngarosak. Ponapa as-sab'a? Qalu, mator petanya pasèra sahabat. Qalu, mator petanya pasèra sahabat, "Ya Rasulullah, dhu utusanna Allah, wa ma, panèka ponapa? Wa ma panèka ponapa? Hunna dhinèng ka'dhissa' sè pètto'. Ya Rasulullah, jika kami dianjurkan untuk menjauhi tujuh perkara yang merusak, apa saja tujuh perkara yang merusak itu, wahai Rasulullah? Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, "Asy-syirku," panèka syirik, "billahi," dâ' ka Allah. Onèng ka syirik, sampèyan? Syirik nèka menyekutukan Allah. Mapadâ sesuatu dengan Allah. Otabâna sampèyan andi' kerrès, "Bu, jhâ' sènga' tadâ' kerrès engko' ta' soghi," misalkan. "Jhâ' sènga' tadâ' sello' pèros engko' mè' matè mè'an." Jhâ' nga' ghânèka. Kabbhi sadhâjâna nèka Allah. Jhâ' sampè' menuhankan sesuatu otabâna barang selain Allah. Kabbhi nèka kakowasaanna Allah. Was-sihru, bân sèhèr. Sèhèr nèka merusak juga. Wa qatlun nafsi, bân polè matè'è bâ'-abâ'ân. Wa qatlun nafsi, bân polè matè'è bâ'-abâ'ân. Membunuh, membunuh, matè'è orèng. Allati sè harrama, ngarammaghi, Allahu pasèra Allah, illa angèng bil haqqi kalabân lerres. Artèna ollè matè'è, tetapi sè koca' matè'è bil haqqi kalabân lerres, mon ghellâ', orèng ghellâ' aganggu dâ' ka Islam. Padâna lambâ' kan sampè' bâdâ paperrangan. Mon mangkèn pon tadâ' è kanto, nèng è Palestin bâdâ pagghun. Wa aklur riba, bân ngakan riba. Onèng ka riba kan? Mabudhu pèssè kora. Wa aklu malil yatimi, bân adhâ'âr arta ana' yatim. Pabânnya'è bâdâna sampèyan, powasa, zakat, haji, dan lain sebagainya, kèng lebur adhâ'âr artana ana' yatim, maka sè èkakan sampèyan nèka apoy. Selain apoy, lagghu' sampèyan nèka bhâkal èmaso'aghi dâ' ka naraka Sa'ir. Wat tawalli, bân polè lari, mèngo otabâna buru. Buru yaumaz zahfi, nèngè arè paperrangan. Berkhianat nèka nyamana. Kancana sampèyan kabbhi nyerrang ka moso, sè sampèyan mundur kadhibi'. Nèka nyamana pengkhianat, pemberontak nyamana. Terros, wa qadzful muhshanati, bân nyangka zina dâ' ka orèng sè bhâghus. Wa qadzful muhshanati, bân nyangka zina dâ' ka orèng sè èraksa, orèng sè bhâghus. Al mu'minati, pan-bârâmpan orèng mukmin binè', pan-bârâmpan orèng mukmin binè', al ghafilati, sè loppa kabbhi. Al ghafilati, sè loppa kabbhi. Terakhir. Wa qala, bân adhâbu bhâsana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "As-sa'id, dhinèng orèng sè mabhâghus, berbuat baik, mabhâghus, alal armalati, atas pan-bârâmpan janda." Mon bâdâ orang berbuat baik, nèserran ka janda, atobhânto ka janda, ari'-berri' ka janda, wal miskini, bân polè orèng-orèng miskin, kal mujahidi, panèka akadhiyâ orèng sè aperrang, kal mujahidi, panèka akadhiyâ orèng sè aperrang, fi sabilillahi, nèng è jhâlân Allah. Kaulâ baca-baca buku jhughân, bahwa janda yang harus nèka dikasihi adalah janda yang memang tergolong ekonominya di bawah rata-rata. Oke? Janda sè kodhu dikasihi adalah mereka yang butuh terhadap bantuan kita, yang butuh terhadap pertolongan kita. Tapè manabi janda nèka ampon andi' lako, janda nèka ampon soghi, nèka bukan hanya dikasihi, tetapi juga harus dinikahi. Sedikit, mudah-mudahan bermanfaat. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.